Lakhain ko da trok duar bagri constituency along APHLC asong atong pensuarlo mate women wing keseng ajay me ke pamanpon. Lason si bangso women wing keseng pon along duar bagri constituency APHLC amay phumondor sing intipensi mai chupahem phupon. Anparta bangso amay long APHLC asong japi Central Committee Rita Kramsapi Purnima Inghipi lapen penang an man peng kedo asong japi rong asar lapen polling along mai phuchun bang do an mai along ke ongdung rong aradatum chetong dun pen khai longri kachirai kom jialam ar sigjit pen chethan chimum pon. Lapen lason si bangso amay long Rita Kramsapi pen kethan pon atengke jesemet inglong asomate Karbi khai atum nonapor ning isi kedo vek nangji apor binong pusi mayalong jaipon. Anparta re-election aputhak pusitame than ponthu. Lapen pherang ke atum APHLC asongjapi Central Committee Rita Kramsapi aphan karju pon ahut lake kenang sot alam kethan pon alam the ang ton pen arju pon sinan. Koson si Karbi khai mate inglong asoatum kamatha ponangji ma pusi atok anu kedo thoi inglong akarbi atum sitame nonapor khei kisung kachetong ponang dokok ajok chetherak meme chijen so meme. Nonapor ili Karbi khai ning isi kedo ponangji apor binong puta mayalong jaipon. Bangso women wing mate soarlo chingrum amai ingsam jin pen pachun pon. Duar baguri pen amo singti TK News. Constituency long live! Long live! Long live! Karbi women wing long live! Long live! Long live! Ondol Sainti long live! Long live! Long live! Kacharsar long live! Long live! Long live! Tangkali ketikali rat. Piniladag Duar Baguri constituency lagi tarik sirkap Julai 2022 arni ladak women wing atum ladak suarlo song tum ladak kiseng jiapan alang litum chingrum lo apen litum central APSLC akihaipi Purnima Hipi alang li vice president alang li pensitamin ang chetong dunlo tapi nilitum suarlo song central penwangsi nadak suarlo song kiseng jiapan dakwang lo kasi ake hai mondol siningti alang li penjapon si pendak Duar Baguri constituency arad doan so pinso tumta ngaching hondun labang ang thek nitilitum chethek lang lo kasi ahin pensitami di kokazan lapen ke dehuri deitor di kadu kawi pensitami alang litum APS tin penjihang si pini suarlo song president secretary penjinglok arpu bang inkorap ho han ingwaipon lo tempe labang so labang Duar Baguri APS long pen PKS kon chitong lo dake pini ke PS kon bak chitong ne troxy narkep lapuson chitong tahay lo nasi alang litum anso sesi ke claim pon jiaphan alang litum APS along sitami alang litum cheseng pon bompo alang litum pen pachini pon tangte ni labang so social media long tamit heglong labang so re-election ke hangdo ni labang so nang tum kichun jiphan kon ar kithedo labang so ang ring kon thedo ahok petalam lo lake ake hai sarjai kathar lapen songjapi doan punsitami lada state election commission labang ke panchayat aron pen ke claim that lake chokche laposi re-election ke dojia phansi ilitum akichun ang ring thepiklo amasi la kengsang atum lapen ke di asam ki cari atum labang aki chokche chetheklong pen tami alang litum kasi therak Acip heri alang litum dolo stami arna mahirjumi rad hirjumi pen APSLC atum puthot re-election kidu thudeji angring labang ke thepik lo lasi non aku puthot labang so akes kang thurpon jia phan ke aku non iprang litum chonghong lo lasi APSLC atum ke ahok pet pen si ke claim ke dam lapen rad phan kapachini ajakong labang ke 6th schedule to the constitution of India lapen paragraph 2 sub paragraph 7 lapen paragraph 20 la so arona ting pen ke mithanga dim ke mithang si wod joklong chodni thorlong chodni lasi ilitum akhai ilitum inglong akhai do anabang ke ning isisi non do bomlo lapen BJP atum ke claim ke dam ke chokchi la rada tum chini bomlo atok ano na hok penstami pinso mark chi songolong arlo so tum sitami chi song pon bomlo lapene ang thek chipak lang si pini women wing chi song do o women wing so arlo song tum chi tami ning binang ne ning oy nang ne la ilitum ake hai ang tong ti kathar sars tami jogda prang po lapen anso sesi e prang ke wang jilang ke ning isi ning aklong pensi kadu kawita itum keng kam chi jortu nang po ilitum hemprek ke hang article 244A 1969 aning kan hempreg longlo bonta congress atum nangne ko masi pinyarni ilitum kiduk kilak plengset ilitum kisung ilitum eviction ilitum inglong khai phan an lasi ilitum kisung bang ilitum bang kisong tip nang po lapen ilitum akimang ke lelitik tak bang sang dan nangne jero la
Karlitang Benjamin terang amen pen dehuri kudam singnar arong arada phan ning keme pen pathu aklam kaselam piponjia phan adim kelangpon Duarbagri constituency angkang arlo along kedo numbering koiratrok Duarbagri constituency along Deithor police station ke parlo paphihub adim along isi rat aphan mate dehuri kudam singnar arong along kepa phihub arong lapen ove pharo ove suri suse akayang dong an sitame pathu aklam puke jethan dunlong lelang Ladak kedo arat atum lake dehuri kudam singnar arong arat henlo lason si Karlitang Benjamin terang amen pen momo akai ovi suri anta pedonang puajok rada phan kama thalapen mai pen chenglok son suri asaya mo phan akinang dobinong pu mathapon pen ning ke me pen rada phan mate rong arada phan isi kaching thur asaya mo ke pathu pen chenglok kenang so thepik dobinong pu pen warsai pipon Lason si bang suarong laki ningkan pharo sose arong lo bon sitame non puanta la suarong aradatum pathu aklam adim avelang nonapor owi kimietum kachikirla dun akenang sot do pupenajok Karlitang Benjamin terang amen pen aik adagwam ex PDC ke Francis terang ningke mepen jongjung methang akhi adat chepadam pon pen rong arada phan isi abarsai donanji pumathapon si Chidihini sosialong le fil mate pathu aklama phan nam pisi ronga phan hodai pontanglo bangso sai kachelang dunji mate ke dengdun upper dehuri youth development committee atumpensi dengdun lo anpar ta bangso ronga ra tum jasemet isi katiko kason ke thenai lake network sitame non puanta ave non akai digital akai pu social media penchenglok bangso arongalong thangnat kacheladun avelang lasi ke thegiding atum phan rong arat tum chuning ripon network abang nang pipon ason tepusi chuning ripon thu dehuri pen amo singti tk news